Mai ngā kurī a Whārei ki Tihirau, ko te rohe whānui ia tērā o Mātaatua waka. Ā, tokowhā ngā kapa haka o taua waka ka haere ki Te Matatini ā tērā tau. Heoi, nā te whānui o te rohe me te maha o ngā kapa haka, i hua ake ai tētahi whakataetae tino tīwerawera i ngā rangi whakatā nei. I Tōrerenui ā-Rua a Anzac Pikia e mātakitaki ana. Ko Te Whānau a Apanui te kapa haka toa o Mātaatua rohe mō tēnei tau. Tama kai te tumeke kē ra. Tumeke i runa i te mea he tuatahitanga tēnei mō tēnei kapa mai anō te tīmatanga o ēnei mahi. Engari mai i tērā wā, e tama, tuarua, tuatoru mātou, nō reira, e tumeke, he tumeke i runga i te pae. 14 ngā kapa haka i piupiu ki runga i te papa o Tātāwhāinga, heoi, tokowhā noiho ngā kapa ka haere ki Te Matatini. Ā, kāre a Ruatāhuna Kākahu Māuku i whakamataku i te hunga whakawā i whiwhi i a rātou te tūranga tuarua. Ko Ōpōtiki Mai Tawhiti i whakamānawa i a Kīngi Tūheitia me te ūnga atu o Tainui waka ki roto o Tōrerenui-ā-Rua. I heke kē mai mātou i a Tainui waka. Anei rā mātou e tautoko nei i te kaupapa Mātaatua. Otirā i runga i ngā tūhonohonotanga. Heoi, e kore a Ōpōtiki e tawhiti i te matatini ā tērā tau, ko rātou i tuatoru. Ko Tauira Mai Tawhiti ka kau i te moana kia ū atu rā ki Te Matatini ā tērā tau, ko te kapa haka tuawhā o Mātaatua. He rerekē tēnei momo whakataetae ki wērā atu o nā rohe. Ki taku titiro, he tino rerekē nā kapa, he rerekē hoki te tikanga o nā waiata i runga i te ātamira. Nā mahi katoa, tino kaha Mātaatua, wetiweti ana. Ā, kai reira, he toa, he toa katoa nā tīma e tū nei mātau tēnei rangi. Nā whai anō te pakeke o te whakataetae o Mātaatua. Kia tūpato rā, Mātaatua whānui, ko Tauranga Moana tēnei e haere atu nei. Ahakoa te whakatūpato a Tauranga Moana kua 13 tau rātou e pātōtō ana i te kuaha o tēnei whakataetae, engari auare ake. Ko te mea nui ahakoa ko wai ka puta te ihu ki ērā o ngā whakataetae ā-motu, ko Mātaatua waka tērā. Nā Te Kooti Arikirangi te kōrero kia tāwharautia a Mātaatua. Anzac Pikia, Te Karere.